Mo. Buset, orang dicarinya susah banget. Kayak remote AC lo. Dicari nggak ada, nggak dicari ada. Gue mau nyampein sesuatu ini, penting banget. Buset. Main pergi aja, Mo. Lu bocah sumeng apa ya? Jadi tumbal pesugihan gue rasa mah. Udah berkali-kali Babe bilang, nggak usah lu berhubungan sama si Remo. Lu itu udah Babe jodohin sama juragan tanah. Itu si Sebal. Jadi lu bakalan makmur, nggak bakalan madesuk lu. Tahu nggak lu? Untung ada sepeda. Jadi gue bisa nyampe nih ke rumah Maya. Wah, nyampe nih. Ada ya? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Maya. Ah, nggak ada orang apa ya? Ah, penyanya di ini kali ya? Di warung. Warung aja deh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi saya ke rumah, kagak ada orang, makanya saya yakinnya di warung. Ngapain lu ke rumah gua? Saya nyariin Mayanya, Mayanya ada. Kagak ada, Maya kerja. Ngapain lu nyari-nyari anak gua? Lu mah cowok kagak ada kerjaannya, madesu. Gemes banget gua sama lu, nyamperin anak gua mulu. Sana lu pulang. Gedek banget gua ngeliat muka lu. Sana. Yaudah nya, saya pulangnya. Lagi lu jengkol. Kebetulan ada lu bang, beneran deh. Kebetulan mulu. Gue pengen bercurhat ini. Gue juga lagi pusing lu. Ah, lu nambahin aja curhat aja lagi lu. Tenang, gue gak bakal minjem duit nyari. Serius. Gak bakal minjem apa-apaan. Gue cuma pengen curhat soal percintaan bang. Tahu cinta gue sama Maya kan lu. Emang kenapa sih lu? Aduh. Aduh bal, bal ini parah bal. Tadi gue habis di rumahnya, gue diusir sama nyaknya. Gue diusir sama nyaknya. Tapi gue kalau perkara emaknya gue masih terima, nggak apa-apa dah. Iya. Iya sih. Enggak, emang kenapa? Maksudnya lu bikin pusing apaan sih? Lah, kalau masalah emaknya Maya marah-marah sama gue, gue diusir. Gue nggak apa-apa bal. Ini yang jadi masalah. Tuh, temen gue sendiri, lu bayangin. Si Tatang ngapain dia deket-deketin Maya kayak begini? Si Tatang pakai atraksi lagi. Tambah ronyem. Lu dapat foto dari mana itu? Lah, hansip terbaik kita yang udah dapat maskot dari pemerintah. Tuh, hansip bonsai, coy. Ah, lu percaya aja sama hansip spotek begitu lu. Ah. Nih gua zoom, gua zoom, gua zoom, gua zoom kalau nggak percaya. Tuh. Kagak diedit, kagak diapain. Emang bener ini si Tatang. Buset, Sama Maya. urusan ini Tatang. Bener-bener dia tega banget sama gua. Udah. Tatang belagu banget. Tapi gini, Mo, ya sebenarnya lu bilang begini lu nggak tepat banget, Mo. Gue juga lagi pusing banget, Mo. Ya udah gini aja, Tatang biar gue yang urusin dah. Ya gue juga lagi pusing banget. Gue sorry banget gue. Bal, Balik. gua mau curhat sama siapa lagi? Nggak, udah dah. Gue Bal, bentaran aja, Bal. Udah nggak, gue juga lagi pusing, Mo. Sorry, Mo. Aduh. Ya Allah, Bal. Aduh, gue kudu gimana ini ya? Gue terima apa kagak tawaran? Cang Hasan pakai mau jodohin gue sama si Maya. Emang di satu sisi sih gue demen sama si Maya. Di satu sisi tapi juga gue pertemanan. Runyam juga gara-gara perempuan. Ini lagi si Tatang pakai nambah-nambahan saingan aja. Bikin runyem aja semuanya ya. Jing, jing. Masalah ya, trouble banyak banget. Lu juga rumahnya capek banget ya, Jing. Seger kali ntar lu. Bah, Nodi ya minyak tawon. Tang, sini lu. Sembal tuh. Hei. Wah, ngapain tuh dia? Sini duduk lu. Kenapa lu hai lu? Parah lu. Kacau. Buset. Main parah-parah aja. Baru nyampe nih, parah-parah aja. Asal lu mau tahu. No, gua baru ketemu Remo. Curhat. Katanya lu duduk-duduk lo sama Maya lu. Gua ngeliat fotonya. Lu dapat berita dari mana? Kata Remo dipotoin bonsai no. Si Hangsip. Jangan begitu, Tang. Emang dia, emang biangnya. Kalau udah. Nih. Ini kudu dilurusin ini berita-berita begini nih. Iya. Kemarin Maya di depan. Gua ngeliat dia, gua paranin dong. Gua tanya, mukanya ditekuk aja lagi. Gua tanya, dari mana lo? Gua dari tempatnya Remo, kata dia gitu. Udah masalah lu sama Remo? Gitu. Gua ajak dia ke sini. Curhat dia masalah Remo. Bilang kalau Remo ambekan, cemburuan. Dalam hati gua berkata, Remo jelek, pakai belagu segala, gimana cakepnya? Begitu. Lu salah tangkep. Kenapa jadi gue yang disalahin begini? Gue kan mau nemuin dia, pantasan kemarin dia gue cari-cari, ngindar aja. Begini ceritanya. Sebab begini, Tang. Ya, ini kan gue ngeliat foto realnya, Tang. Benar-benar foto itu diaduin, lu lagi sama Maya. Ya mungkin Remo namanya ngeliat foto begitu, tambah kusut. Gini ya, Pak. Cara gue mah cari dulu gitu beritanya yang valid apa kagak. Lihat dari kedua sisinya. Itu kan baru dari bonsai. Dia belum tahu penjelasan dari gua. Main pergi-pergi aja dia. Ngabur. Iya. Tapi tetap sih, Tang, ya. Karena lu sifat Remo nih ya. Dia mungkin kecewa sama lu. Ya di sini lu baru ngejelasin, gua juga baru engeh kalau lu cerita begini. Tapi biar gimana enak ya. Lu mendingan minta maaf dah. Biar enak ya kita. Gua sama Remo, iya, minta maaf udah. Minta maaf Remo. Kagak. Kagak ada. Apaan? Biarin. Sombong. Biarin aja dia yang kesel sama gua, biarin. Gua mah iya. Jangan begitu, itu temen itu lu. Biarin aja. Lu biar begitu temen, nggak boleh begitu, Tang. Bal, orang di agama udah jelas nih, kagak boleh suujon. Dia masih begitu, udah tua, masih begitu. Enggak, enggak ada. Dah, apa? Saling Biar memaafkan itu bagus. Enggak ada. Udah, mau di sampai mana, sampai mana, gua tatakin sama gua. Iya. Apaan gua mau, gua, itikat gua baik, mau jelasin masalahnya dia, mau biar Remo nih baik begitu. Kenapa jadi gue yang disalahin? Enggak. Biar cakep. Kamu, lah, lu mau kemana? Enggak. Wah. Hah? Tang, tang. Ah. Bocah. Kusuk banget. Ngapain lu ngeliat layangan gua tadi kagak? Mau ah. Marah aja dia. Ah. Assalamualaikum. Salam. Tuh ngapa dia marah-marah aja tiba-tiba, dalam banget. Baru lagi ngapain lu? Kenapa? Kagak udah. Kok dua-duanya marah? Orang apa ini? Woi, orang apa sih? Gue nyari layangan doang ini. Sampai marah-marahin gue. Sini abang gendong lo, Rayat.